Timor-Leste, uma lulik ba timoroan sira. Timor-Leste knuan lulik timoroan sira-nian. Timor-Leste, timoroan sira-nia rain. Rai ne'ebé timoroan sira kesi husar talin ba. Rai ne'ebé timoroan sira fakar an ba. Rai ne'ebé timoroan sira moris no hela ba. Timor-Leste, rai ne'ebé timoroan sira haree loro-matan dahuluk. Timor-Leste, rai ne'ebé timoroan sira kuda buah malus no simu matak malirin ba. Timor-Leste, klabes no sadan lulik, halulik isin no klamar. Buah malus no matak malirin, haburas ona neon no hanoin, hakbiit ona espíritu luta ba ukun rasik an, iha luta naruk ida. Iha luta naruk ida-ne'e, ai-laran mak nu'udar fatin helik liman-kro'at FALINTIL povu Maubere nian. Fatuk kuak, ai-kuak, mak fatin subar ba funu-na'in sira, define polítika, halo estratéjia, reziste, hasoru okupasaun ilegál no rejime rai seluk nian. Entre ai-laran, fatuk kuak no ai-kuak ne'ebé horik iha inan natureza Timor-Leste nian, bee sai mahon no horik fatin timoroan sira hodi luta no reziste. Bissau Kablake A lokaliza iha suku Ossoala, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau. Saudozu Vicente Reis Beki Sahe, hamutuk ho liman-kro'at timoroan sira seluk no populasaun, halo rituál husu tulun natureza hodi fó kbiit no matak malirin, haburas neon, isin no klamar, luta hasoru inimigu sira. Iha serimónia rituál ne'e, saudozu Sahe hamosu palavra de onra ida katak: Ita tenke sai hotu halo funu, forsa sai hanesan ikan no povu sai hanesan bee. Fó hatene ba ha'u-nia foho lulik Ossoala, natureza, hotu-hotu akompaña forsa FALINTIL ho povu atu halo funu hasoru forsa Indonézia sira atu manán funu. Iha sábadu ne'e, iha suku Ossoala, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense, AMRT, veteranu no komunidade Ossoala hanoin hikas kompromisu saudozu Sahe ho natureza, hodi realiza serimónia agradesimentu hanesan kompromisu ne'ebé saudozu halo iha loron 2 fulan Novembru, besik troka tinan entre tinan 1976 to'o tinan 1977. Iha prosesu rituál ne'e, lia-na'in sira harii uluk meza santu ho hadak hitu no lima. Iha hadak ki'ik rua iha leten signifika ba Deus ka Maromak, no kraik ba avó matebian. No rai buah ho malus hitu ho lima, bee lulik Waigite Waiwatu, uza lilin orijen tradisionál rua, nu'udar nuu laloir fuan rua, osan-mutin mean hitu no lima, hudi tahan hodi nahe no tokir, foos rai mean, kabas mean hitu no lima katak hitu ne'e. Tuirmai, lia-na'in sira konvida Vise-Prezidente CCLN, Mário Nicolau dos Reis, Marito Reis, nu'udar reprezenta saudozu Vicente Reis Sahe, no konvida mós reprezentante Komandu FALINTIL husi munisípiu Baucau, António da Costa Maluk Derokmasin, hodi entrega buah no malus, hodi hatuur fali meza iha altár. Rituál ne'ebé ita hala'o ne'e ne'e atu fó lembra de'it katak uluk ita-nia saudozu Sahe liuhusi fatin ida-ne'e, ami ko'alia hela ba ita-nia komunidade ho lia-na'in sira, ho ita-nia be kultura sira-nian, hodi hatete de'it katak fatin ne'e lulik, fatin ne'e sagradu, mak nia hakarak de'it atu liga ninia polítika ho ninia be karizma ne'ebé ke iha ba iha ita-nia kultura, nia hatete katak nia atu mai ne'e para atu husu lisensa, husu mós autorizasaun para bele fó matak malirin ba nia ho povu ne'ebé ke nia atu lori sai ba iha be Waimori ba to'o iha Tasimane, para atu bele hetan matak malirin avó sira-nian ho Maromak nian, to'o ita-nia funu remata. Kuandu dehan atu remata, nia dehan aban-bainrua sei moris karik, nia sei fila mai, nia sei mai fali iha fatin ne'e para sei halo tuir. Ne'e mak ita-nia maluk sira ohin, sira hanoin hetan nafatin liafuan sira-ne'e, mak sira ohin mai hamutuk iha ne'e para ita bele selebra buat ne'ebé ke Sahe fó hada. Mário Nicolau dos Reis hateten, ho rituál ne'ebé halo, forsa natureza nian horik duni ba FALINTIL. Nune'e, brani no reziste liután, hodi luta kontra liman-kro'at rai-badin ne'ebé okupa rai ida-ne'e. Loos duni husi matak malirin ne'ebé ke simu husi ne'e, por akazu ba operasoens iha Waimori ne'ebé halo, nia rezultadu iha ne'ebé ke ita hadau kilat, hadau mós rakal, iha ne'ebá, ke ami ho uitoan, ema uitoan, maibé sempre fó ba iha inimigu nia matan ne'e dehan katak batallaun. Entaun ita hatete dehan katak natureza ne'e akompaña hela ita para hodi halo ita-nia funu. Halo com que inimigu rasik mós ta'uk ita. La'ós tanba buat seluk, tanba natureza ne'e mak apoia. Tanba sira haree ba la'ós ema dehan 20, 30, mas haree ba dehan ema ne'e atus, atus. Entaun buat ne'e maka fó mós forsa ba ita. Ne'e mak ema barak mós buka hela atu hatene Timor ne'e lori saida mak ne'e bele manán funu. Nia kilat de'it la to'o, nia ema la to'o, mas hanesan ne'e bele manán funu. Ho ita-nia espíritu, ho natureza nia be apoiu ne'e mak ita manán. Tuir sasin moris veteranu António da Costa Derok Masin, hafoin halo kompromisu, saudozu Sahe nu'udar segundu komandante iha Kompañia 114, ho nia soldadu na'in 14 no kilat 14. Momentu ne'ebá, iha operasaun boot ida iha madrugada, ne'ebé inimigu asalta komandu no saudozu Sahe no Prezidente Mauliar, nune'e hamutuk ho gerrilleiru sira reziste iha fatin ne'e hodi funu hasoru inimigu sira. Ne'e antes ida-ne'e ha'u fó ona orden ba soldadu sira dehan ita-nia rate mai ne'e, liafuan ba halai ne'e ba ita la iha, retira ne'e la iha, rate mai ne'e. Mas komu ha'u haree ba ema ne'ebé barak liu fali ona ami, ha'u haree ha'u-nia fuan ne'e ta nakdoko. Ha'u-nia memória mentál ne'e monu. Entaun ha'u hakat tun mai iha foho lolon entaun ha'u sadere tiha ha'u bolu de'it. Matak malirin Ossoala, keta husik ami mesak. Na'i Jesus, keta husik ami mesak. Ami mesak. Ha'u-nia brani fila fali ona, ha'u rekupera fali brani, ha'u haree sira mai. Mai sa'e de'it ami-nia leten, mai nafatin la haree ami, ami iha hotu abrigu ona, ida-idak nia abrigu. Besik tiha mak ha'u, ami tiru dala ida, monu tun hotu. Sira be tama uluk, monu hotu. Ne'ebé primeira kilat, kilat ida be monu besik liu mai ne'e, ita-nia alin ne'e mak bá hasai. I primeira vez ne'e atu kaer kilat iha momentu ne'ebá. Iha ámbitu serimónia agradesimentu ida-ne'e, oho karau no fahi ki'ik ida, sinál husi karau no fahi ne'ebé halo sakrifísiu ne'e, hatudu sinál di'ak hodi realiza prosesu rituál. Nune'e, lia-na'in Dadolin dala ida tan, hodi hamulak loke dalan, kompleta hikas rituál ne'ebé antes ne'e halo ona. Veteranu Derok Masin konta tuir, hato'o kompromisu rituál, hodi entrega hanesan iha tempu luta, iha uma boou no sasai dala. Ami hetan matak malirin, hanesan ohin husi rai ida-ne'e, mós ami hetan, ho mós uma lisan seluk-seluk ne'ebé ami seidauk kumpre hotu mós sei iha. Ne'ebé ami halo, hanesan halo tusan, halo promesa ba uma lulik sira-ne'e, uma kultura sira, falta tolu mak ami seidauk kumpre. Ida Maun Marito kumpre mós. Habubu nian ne'e Maun Marito kumpre ona. Seluk ami seidauk kumpre, maibé ami hato'o ona ba Konsellu Veteranu, atu hatún orsamentu uitoan, oinsá ita kumpre tiha promesa tiha. Ne'e tusan ida sei iha ami-nia leten. Vise Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Marito Reis, kompromete katak sei transforma fatin luta, fatin istóriku hirak-ne'e, ba fatin turizmu, nune'e jerasaun foun bele hatene lala'ok luta ba ukun rasik an. Orsamentu iha ita bele halo. Tanba ami mós hakarak atu hamriik fatin istóriku. Istóriku tanba ita hatete hanesan ne'e. Ita hakarak halo fatin istóriku, hanesan mós fatin turizmu, turizmu istóriku ida. Maibé agora buat sira-ne'e hotu presiza orsamentu. Tanba ne'e mak ami agora ne'e, ami-nia planu iha ona atu la'o duni, mas agora ami hein hela husi governu, se ke iha duni apoiu orsamentu mai ita, ita sei. Timor-Leste nu'udar uma mahon ba timoroan sira. Timor-Leste nu'udar inan ba timoroan sira. Hadulas husi tasi no hale'u husi foho. Nu'udar salurik satan liman kroat, erói asuwa'in, povu Maubere, hodi halo gerrilla durante tinan 24 nia laran. Halo sakrifísiu no halo dedikasaun, fiar iha kapasidade rasik, to'o hetan ukun rasik an. Ukun rasik an ne'ebé hakotu ho forsa lapizeira no pregu, liuhusi konsulta populár loron 30 fulan Agostu tinan 1999, husi timoroan sira, maske iha inserteza nia laran, iha okupasaun Indonézia. Loro-matan sa'e ona, fitun boot nabilan ona, foho lulik Ramelau, Kablake no Matebian, lulik tebes ona. Vontade populár timoroan sira-nian, hili no deside, referendu nu'udar dalan ida ba ukun rasik an, nakfilak ona sai realidade. Timor-Leste ofisialmente sai ona nasaun soberanu ida. Timor-Leste hamriik ona nu'udar Estadu ida. Nune'e, horisehik, ohin, aban no ba nafatin, ai-leut luta timoroan sira-nian, ai-laran, fatuk-kuak no ai-kuak, be sai ona fatin luta ba timoroan sira, hamutuk ita kontra haluha, maibé konserva no valoriza. Nune'e, jerasaun foun bele hatene lala'ok luta no dalan naruk ba ukun rasik an.